Kiri belakang juga nggak apa-apa. Berapa itu? 3 ya? Power cube cabang condet. Nah, nggak di belakang. Tahan napas dong. Ya. Ayo. Antara debu sama efek. Iya. Tahan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Encang cingnya babe. Kan subscribe kagak bayar ya.